Éclairage Extérieur Montréal, bonjour, hi, Man ici. Aujourd'hui, on est au Sirgeorgesimpson condo et on défait des lumières. Là. So we're taking down Christmas lights at this condo. We installed lights on all the facades in December. Alors on a installé sur toute la façade l'édifice et le côté là, il y a 17 August, there's 17 shrubs. 17, look at that, all those shrubs were done. Yeah, they're building a condo over there, I believe. Alors, je pense qu'ils construisent un condo. Ça fait du bruit. Oh boy, alors, on a même installé des lumières sur les petits arbres, c'est de nouveaux arbres. So these are new trees and we installed lights. We just did a trunk wrap, it's the nicest thing to do. These are cool white and these were warm white. Alors, du blanc froid, du blanc chaud, on a fait un mix, c'était très beau. Anyways, très belle propriété, on est fiers d'avoir eu l'opportunité d'installer des lumières ici. So we're very proud to have been able to install lights for this property. 2023 will be an exciting year for landscape lighting. Alors, cette année va être très excitante pour l'éclairage de paysagement. N'oubliez pas de nous suivre. Cliquez sur à votre droite le bouton. So click the button on your right and follow us. We're going to have an amazing year. I'm excited about lighting. Lighting is not just fun, but lighting is important to our health. Alors, l'éclairage est important à notre santé. Pas seulement que c'est beau, mais c'est important. We need light. Vous voyez là que les heures commencent le soleil est sorti plus longtemps. Wow. Sun is out longer now, so we feel it. We feel good about just about ourselves because we have more light. That's just normal. Alors, suivez-nous. If there's anything you need, call us 438-929-7120. Si vous avez besoin de quelque chose, 929-7120. Oui, je le sais. Le centre-ville est bruyant. Downtown is loud. Wow. Manny out.